Ҫынсене хӳтӗлес е парӑма кӗрсе каясран хӳтӗлес тӗллевпе кредит памалли йӗркене улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхсемпе Раҫҫей Федерацийӗн Тӗп банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ паллаштарчӗ. Улшӑнусем ытларах микрозаймсене тата кӗске вӑхӑтра паракан кредитсене пырса тивеҫҫӗ. Потребитель кредичӗн е пӗр ҫуллӑха илекен займӑн парӑмӗн калӑпӑшӗ кивҫен илнӗ укҫаран пӗр хут ҫурӑран ытла пулмалла мар. Ҫак кӑтартӑва ҫитсен кредиторсен процентсене, пенисене урӑх хушмалла мар. Кредит процентне те ҫирӗплетнӗ. Вӑл кунне пӗр процентран ытла е ҫулталӑкне 365 процентран ытла пулмалла мар. 2019-мӗш ҫулти чӳк уйӑхӗнчен микрофинанс организацийӗсене ҫыннӑн ҫуртне саклата илме чарнӑ. Ҫакна хура кредиторсемпе кӗрешес тӗллевпе йӗркеленӗ. Микрофинанс организацийӗпе хирӗҫ тӑру сиксе тухсан финанс омбудсменӗсенчен пулӑшу ыйтма май пур.